Tin, hello. Hello. Ang cute naman ng baby namin na yan. Napaka-cute naman. Oh. Smile naman. Hi. Hi. Ay, may hiccup. Hello. Smile ka daw. Hello. Say hello. Hi. Oh, bakit parang iiyak ka na? Gusto mo na magpabuhat? Smile ka muna. Smile. Hello. Iiyak na? Gusto na magpabuhat? Ha? Hello, Sujin. Sujin.